Besan bang, baru pada sampai. Lah, emang kata abang siapa? Sambut ini pak, rombongan besan. Sambut lah kudunya. Bang, kalau mau pes ikan bungkus lampe beli nasi uduk ke di Cipaku. Jauh amat. Kalau emang rombongan besan baru pada sampai, duduk apa mau di bangku? Wah, enak ini kita baru sampai langsung suruh duduk di bangku. Lah iya. Emang udah disiapin bangkunya bang? Jangan tanya bang, dari jam 5. Oh, jam 5 abang nyiapin bangku. Saya baru mulai. Begadang rupanya nih. Emang enak bang kita langsung duduk di bangku, tapi kayak ada yang kurang itu. Kurang apanya bang?